Амонджын бинонтыл нымадтой Знауыры районы Малдайы хъӕубӕстӕ Ӕлборты Васил ӕмӕ йӕ цардӕмбал Литӕйы. Уыдон схъомыл кодтой ӕмӕ адӕмы рӕгъы ракодтой сӕ цыппар фырты ӕмӕ иу чызджы, цыппар сагсуры, цыппар хосдзауы, цыппар ныфсы. Сӕрыстыр ӕмӕ буц уыдысты сӕ фырттӕй ныййарджытӕ ӕмӕ рухс царды фӕндтӕ кодтой. Лӕппуты хистӕр ӕрхаста бинонтӕ ӕмӕ бацис Метыхы хъӕуы Тадтаты мыггаджы сиахс. Иннӕ ӕфсымӕртӕм дӕр уыдис царды хорз фӕндтӕ, фӕлӕ уӕдмӕ ныннӕрыдис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст ӕмӕ Ӕлборты бинонтӕ дӕр иугай фервыстой фронтмӕ сӕ цыппар фырты, сӕ цыппар дарӕджы. Фыццаг хӕцӕг ӕфсадмӕ ӕрсидтысты Давидмӕ. Уый немыцаг фашистты ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодта Цӕгат Кавказы ӕмӕ Сталинграды фронтты. Цалдӕр хатты фӕцӕф ӕмӕ-иу куы сдзӕбӕх, уӕд та-иу фӕстӕмӕ йӕхи арвитын кодта тохы быдырмӕ. 1943 азы Сталинграды сӕрыл тохты Давид мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис ӕмӕ йӕ кадимӕ баныгӕдтой ӕфсымӕрон ингӕны. Уасилы дыккаг фырт Исахъ та знӕгты ныхмӕ тох кодта Керчы ӕрдӕгсакъадахыл ӕмӕ иуахӕмы фыдгулимӕ ӕнӕмсӕр тохы уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмард ис. Ӕртыккаг фырт Никъала скъола каст фӕны фӕстӕ ахуыр кодта Цхинвалы педагогон ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ уый фӕстӕ куыста ахуыргӕнӕгӕй Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд уый дӕр фӕцыдис хӕстмӕ ӕмӕ дзы йӕ сӕр байсӕфтис. Ӕфсымӕрты кӕстӕр Григорий дӕр рӕвдз уыдис ӕфсӕддон хъуыддагмӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кодта Цхинвалы аэроклубы ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд фӕцыд тохы быдырмӕ. Хӕсты райдианы арӕзт ӕрцыд Урс денджызы флотили. Уымӕн йӕ сӕйраг базӕ уыд Архангельскы. Авиаци хайад иста Урс денджызы развӕдсгарӕн атахтыты. Афтӕ ма хъахъхъӕдта Архангельскы порт ӕмӕ Двинайы донбакӕрӕныл цы конвойтӕ цыд, уыдоны. 1942 азы знӕгтӕ сфӕнд кодтой Архангельск басудзын. Горӕты сӕрмӕ зилдух кодтой фыдгулы хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ сын махуӕттимӕ бацайдагъ ӕгъатыр тох. Уыцы тохты хъӕбатырӕй фӕмард Уасилӕн йӕ цыппӕрӕм фырт Григорий дӕр. Хӕсты фӕстӕ дӕр ма бирӕ азты фенхъӕлмӕ кастысты Ӕлборт Уасил ӕмӕ Литӕ сӕ хъӕбултӕм, фӕлӕ сӕ хӕсты цӕхӕрӕй ничиуал ӕрыздӕхтис. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст бирӕ хъизӕмӕрттӕ ӕрхаста ирон адӕмӕн дӕр. Хӕстмӕ фӕцыдысты бирӕ хӕдзӕрттӕй фӕйнӕ дыууӕ, ӕртӕ, цыппар хӕстоны ӕмӕ сӕ фылдӕр нал ссардтой фӕндаг сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Абон махӕн нӕ редакцимӕ ӕрбацыдис Хӕрисджыны хъӕуккаг Дзӕгъиаты Зауыр, уымӕн йӕ фыдыхойы лӕппутӕ цыппарӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтты. Фараст азы мӕ ссыди, хӕст куы райдыдта, уӕд. Мадыл хӕст ма кодтой иугай. Уыдысты ахуыр иуылдӕр. Хистӕр куыста ахуыргӕнӕгӕн, иу Джуди летчик, мӕ иу та Цъинагары куыста гъӕлдӕн ахуыргӕнӕгӕй. Гыццылтӕ нал уыдысты, уыдон иу Джуди фӕндзӕм азы гуырд, иннӕ ӕвдӕм, иннӕ фарӕстӕм, иннӕ та иуӕндӕсӕм. Афтӕ фӕд-фӕдыл уыдысты иуылдӕр. Хӕст ма ссыдысты. Эни мӕ фыд афтӕ зыдта, мӕ цыппар хӕрӕфырттӕм уӕлдай мӕ, дам, сӕ хӕст бакодтой. Мӕ, дам, джиу дӕ не рыздӕхт, ен, дам, мӕ хо кӕркӕнджи мӕ скӕнджи. Гӕзӕны уый ӕнхъӕлмӕ фӕкасти, хӕст куы фӕсивӕд, фӕлӕ сӕ иу дӕр не рыздӕхти мӕ афтӕмӕй фесӕфтысты. Иахӕм уыдис сӕ хъысмӕт Знауыры районы Малдайы Ӕлборты Уасилы цыппар фыртӕн. Хӕсты быдырӕй нал ӕрыздӕхтысты Давид, Исахъ, Никъала ӕмӕ Григори. Лохты Джамбулат, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.